Bruxismo parte 3, hoy desde la postura y medicina china. Bien, en vista de perfil, si tenemos nuestro tórax hacia atrás, nuestra pelvis en retroversión y la cabeza hacia adelante, los músculos que están en la ATM y unen tórax con cabeza van a sufrir una posición diferente y pueden afectar al bruxismo. Lo mismo si me pongo en una postura en retroversión, anteversión, exagerada. Desde medicina china es importante trabajar 3 puntos, como primero, estómago 5, que se encuentra del músculo macetero en ese puntito donde estoy marcando. Después tenemos estómago 6, que está en el vientre muscular del macetero, un poquito más arriba y en la mitad de donde marqué recién. Y por último, estómago 7 a la altura del conducto auditivo externo. Y en el vientre muscular, allí se encuentra para hacer digitopresión. En esta imagen lo vamos a ver mejor para que lo puedan ubicar. Y también podemos trabajar a través de la auriculoterapia, haciendo digitopresión o tratamiento de acupuntura en este